Uno musi rero ngomba twige, ariko icigwa c'uno musi ntigisanzwe na gatoya. Mvuze ngo iki? Ntigisanzwe na gatoya. Icigwa c'uno musi ndacigisha mu Congereza. Muti none n'umunsi bigenze gute ko twahora twigira mu rurimi kavukire? Aho rero muca mutangura kumbaga. Mana yanje, Icongereza murakizi wa mayinka. How are you? Hariho umuntu tubana n'umutetsi w'inkuru watanje. Mugabo arakunda kagwa. Yagasomye rero uzabumva ngo how are you? Mugabo rero ako Kongereza kakaza yanyoye gusa. Tugomba twigereye mu Congereza, reka sindiko ndabesha. Kandi mwanguha murabitahura ku nguvu. Nukuza turiga ururimi bahungu ntitugume mu Kirundi gusa. Tugomba twiga rya jambo rivuga ngo Imana ikura umuntu mu mukungugu ikamwicarikana n'abahambaye. Voilà. Ngo Imana ikura umuntu ku cavu ikamutuza hewe ikamwicarikana n'abahambaye ngo bati. Uno musi ngomba ndomeke abantu bamwe bake urubeya. Iyo wakija kampi ugakubita mu nkwi ntizishoka zakira rimwe, ariko hariho izirurumba gusuvya izindi. Hariho udukwi usanga dufatisha izindi. Wala! Upfa gukubitamwo akampi, utwo dukwi tukaja tururumba, na za zindi zose zari zikomantaye, za zindi zose zari zitumye neza, zigasha zifatwa. Voilà. Ndafise ubwoba uno musi ko hariho abantu bahava barurumba baburubeya. Akajambo ko muri CNDD karakomeye ngo shirira shirira. Uno musi ngomba ndomeke abantu bamwe bamwe. Ndasubiyemo si bose, ariko abo bantu ndomeka bararurumba muri bo. Uza gufatwa n'aka kantu ntazoreke kumbwira ati mugabo erega jewe kura yandatse. Uyu mugabo muramubona? Niwe icigwa kiri kuno musi. Tugomba twiga ukuntu uyu mugabo yari umusiti canke umuzamu canke umuraririzi akaba prezida. Voilà, akaba umukuru w'igihugu. None ntavyo mubona ngaha. Umviriza rero, ca Congereza kigomba gitangure. Aya majambo urayumviriza muhungu. Muyandika hano. Nababwiye nti si bose baza kururumba, mugabo haza kururumba abantu bamwe bamwe. Ngo bibwirwa benshi bikumva bene vyo. Umviriza rero, ndagerageza mvuge mu Congereza cumvikana cane. L'anglais facile. Kuri RFI uzawumva le journal en français facile. Reka twige how to go from zero to a hero. From grass to Paris. From nobody to somebody. Abatipe baraha muri etazini nabo ngaha kwa Biden ngaha. Baraduhinyika sika. Rakara. Bacha bivugira ngo from nobody to somebody. Urumva iryo tandukaniro. Abo bahungu ntibamira indome barasaze. Akanyuma from security checkboard to security checkpoint boss. Sigure gatoya ndazi ko mwavyumvise. Zero to a hero nukuva kubusa ukaba intwari idasanzwe. Grass to Paris nukuva mwiyarara, nukuva mu vyatsi ugatahira mu kirimba. Nobody to somebody nukuboneka nkuko atacumaze ukaba wikimazi. Security guard board to security checkpoint boss. Nukuba wari mu bajejwe umutekano hanyuma ukaba umukuru w'abajejwe umutekano. Ndabivuze muri aya majambo, ariko aya n'amajambo woshirano. Imbere yuko ntangura icigwa nyezina ukarurumba, banza ugire subscribe, jeme, ufyonde no kuri aho kazogera. Reka mbe ndagutumira wewe uri mu diaspora, hari ico ndabivugiye. Reka mbe ndagutumira wewe wese witwa umusiti canke ujejwe security. Ndiko ndabatumira mwese ngo itariki 12 z'ukwezi kwa kabiri muzobe muri hafi kugira ngo mwumvirize ukuntu twogaruza umunezero Satani yatunyaze nk'abarundi.
ubu butumire ntimuzovuge ngo ntimwabwumvise bagabo. Reka rero dutangure ikigwa cacu. Uwo mugabo nariko ndababwira yabikoze bigakunda, yabikoze ari umusiti akaba perezida, n'uwitwa Adama Barrow. Ubu perezida Adama Barrow ni perezida w'igihugu citwa Gambia, ni igihugu kiri muri Afrika. Warabikoze, warabikoze, warabikoze. Ubu niwe yasubiriye perezida Yaya. Ndumva rero yuko mugomba mumbaze muti vyagenze gute none ga wampaye inka? Muti kumengo ni indoto. Umusiti. Mutu no musi ho urashikuje yabaye perezida gute? Vyemere nivyo. Ubwa mbere na mbere reka tubanze turabaho Gambia iri muri Afrika. Murayibona niyi iri hagati ya Guinea na Senegal. Nagahugu gato cyane karimwo abantu bashika imiliyoni 2,800,000 hafi. Umugwa mukuru w'ico gihugu witwa Banjul. Perezida Adama yavutse mu mwaka w'1965. Avukira ahantu mu mitumba, acavayo aje kwiga mu gisagara i Banjul. Amashuri mato mato n'ayisumbuye yarayize arayaheza ayigira mu gihugu ca Gambia. Ico gihe yaciye aronka akazi mu bijanye n'amasoko ntanga nguvu, ico bita Gambian Energy Company. Ni ishirahamwe ritanga inguvu canke ritanga umuyaga nkuba muri Gambia. Ico gihe baciye bamuzeza ivy'ubudandaji, umusales manager. Ubuzima buranka muri Gambia, aca yurira indege aja kurondeza mu gihugu c'Ubwongereza. Aronka y'ishure mugabo ntiyarafise uko yoshobora kuririha. Ngaha baravuga ngo he worked as a security guard at the Holloway Road branch of Argos and the shoe shop office to fund his studies. Umviriza hakantu. Nukuvuga ngo kubera atamahera yarafise y'ukuriha ishure, aca akora akazi ari umusekirite canke ari umusiti ararira ishop canke ararira imangazine idandaza ibirato. Imangazine ikaba yitwa Argos iri kwibarabara rya Holloway. Abari London nibaza yuko ahantu muca muhamenya. Aha muramubona yahagaze nk'ijarobasha na baje y'umuzagazaga. Nta musita atabafise baje. Ngo yakora amasaha 15 ku munsi. Ico gihe umuperezida yatwara Gambia yari witwa Yaya. Ubu yagiye ku butegetsi mu 1994. Yavuye ku butegetsi amaze gutwara imyaka 22. Umviriza akantu, igihugu cagumye gikenye kiri munsi y'ibindi, kibuze n'amabarabara canke inyubakwa za leta. Ngo inyuma y'urutavanako rw'amakudeta yagiye arakurikirana muri Afrika, ngo abanyagambia bari baruhishijwe n'ihanahana ry'ubutegetsi biciye muri kudeta. Gambians were wary of sudden transfers of power. Abanyagambia ngo bari baruhishijwe n'amakudeta wampaye inka. Nico gituma nanka gasubira nkanka ikintu bita kudeta. Ni gake kabaho kudeta ikiza igihugu. Journalists and political activists were routinely detained and tortured. Aya majambo arakomeye cyane. Nashimye kuza ndayasoma ukwari kugira ngo mutahure. Ngo abamenyesha makuru n'abanyapolitiki bashirwa mu gasho hanyuma bagasinzikarizwa n'ubuzima. Ndakivuze nabi, ngo bakaborezwa igufa, tortured, torture. Opposition newspapers and radio stations were shut down.
mana yanje ibimenyesha makuru bitavuga ivyo leta igomba n'amaradiyo vyari vyarazimijwe. Aho ni hehe? Muri Gambia kuri yabaye. Kwa yabaye weza ko vyari vyoroshe. Yabaye yakubwira ati subutu abanyagihugu bari baritunye buratondera. Ngoma ndabereke rero ikintu cafukuruye yabaye. Cyo gituma n'umunsi navuze nti twigore twige mu Congereza wampaye inka kuko ndabisoma uko vyanditse. Gambian ex-president stole almost $1 billion before freeing country. Nguwo yahoze ari umuperezida wa Gambia yivye amahera yababa umuriyaridi w'amadolari imbere yuko ahunga. Muriyumvira ikintu bita umuriyaridi w'amadolari. Umugabo umwe rudende araterura umuriyaridi w'amadolari abanyagihugu bageseye muri Gambia. Reka rero mwumve icamuhumiye. Danje wampaye inka. Hariho ivyuma vy'amatara usanga vyanditseko ngo danje domoro wahukozeko ni danje. Uno munsi twigira mu Congereza gusa turaparura icongereza mpaka ndake musi murambaga mana yanje. Baravuga ngo yabaye treated Gambia's central bank as his personal /fund. Ngo yari yarifatiye mu minwe ibanke nkuru y'igihugu ayifata uko ashaka. Ngo ayifata as his personal /fund. /fund ni ugufata amahera ari ahantu ukayakoresha mu nzira zitarizo. Aha bivugwa nko kuba perezida bagura amajwi mu matora. Ugasanga mu gihe cy'amatora bariko bariyamamaza inoti ziguma zikoroka zivahe muri banki nkuru y'igihugu. Akantu ka /fund murakumvise. Akantu kandi sizogera ntakazanye kw'ikibazo. Ni mumbazi. Tubandanye. Aravuga ngo much of time the money he stole flowed electronically between domestic and foreign accounts. Amahera yiba yacomoka ku buhinga bwa none ava mu gihugu aja muri paradis fiscale. Paradis fiscale ni bamwe baja kunyegeza ibihera mu mahanga. Bamwe usanga bafise amakonte mu mahanga. Nukuvuga ngo ugasanga barivye ibihera bagaca baja kubinyegeza mu mahanga. Akantu mwagatahuye n'umunsi turiko turi igicigwa c'icongereza. Nta bintu vyo gufina. Hanyuma nzobaza ikibazo mwitera ubusa. Oyaye wampaye inka ndaguye ndagarutse. Je ndizeye ko muzoronka maga mwese. Perezida yabaye rero murumva yuko yari yashitse kuri plafond, yari yashitse kwisunzu ry'inzu, yari yahinduye n'ibwirizwa shingiro adeklara ko igihugu kibaye Etat Islamique canke kibwirizwa kugendera ku idini rya Islam. Mugabo acavuga ati umuperezida azokwisubiriza gutwara ibihe byose. He claimed he could rule for 1 billion years if Allah will it. Ati je nshobora gutwara imyaka miliyaridi ku bugombe bwa Allah mu gihe Allah abigomvye. Uwo mutipe murumva yuko yari yarabonye yuko ari kibirengeye. Yaramaze gutwara imyaka 22 nabibabwiye. Wa mutipe rero ahagaze nk'ijaro imbere y'imangazine z'abandi hari London. Ati ibi bintu wapi? Ibi bintu sinoshobora kuvyihanganira kabisa. Arababazwa n'ibiriko biba mu gihugu ciwe. Aravuga ati ntegerezwa kugira ico nkoze. Ntegerezwa gutora inyishu y'ibibazo bihanze igihugu cacu. Muramubona none suyu hagaze nk'ijaro nta baje mubona. Umuntu yamufotoye gabasha. Mugihe ariko ariyumvira ibi
abanyagihugu nabo bari bahiye. Hari igihe uja kumena igihute cahiye neza, cahishiriye neza, ugapfa gukoza hagati basha ukazubona amashira arafyirutse. Mvuze igihute ni igihe imitima y'abanyagihugu iba yabongeye, baza bemeye bati bo nta kundi kuntu tukigira, ingorane zaratuguye ko nta kundi, rugira vyose yonyene niyo bishobora. Ahasigaye nta nzira nimwe tubona twocamwe kugira ngo dusohoke muri izi ngorane. Bashitse ngaho kuri urwo rugero baba bahiye. Nuko rero uwo mutipe abaratashe Gambia. Kumbure nzobabwira inkuru yose ingene yagenze ido nido akaburunguku kandi, ariko mu nkundire ndababwira akantu gakurikira kandi n'akantu gakomeye cyane. Umviriza aka kantu ngo a man of no importance, umuntu aboneka nk'utagira akamaro. Ngo umugabo yatsinze yayajame akaba umuperezida wa Gambia agira gatatu, was entirely unheard of in the country until a month before the election. Nguwo mugabo yari bwigere yumvikana na rimwe mu gihugu gushika ukwezi kumwe imbere y'amatora. Murumva akantu? Iki ni gitangaza kabisa. Igihangange jame kimaze imyaka 22 ku butegetsi gitsindwa n'umuntu yamenyekanye mu kwezi kumwe gusa amatora agomba abe. Umusiti nimba hari umuntu yoba yarazi izina rya Adama, ngo yoba yararizi kubera igikorwa yakora. Yari afise agasosiyete yashitse akoreramwo akarangura amaparcelle agasubira akayadandaza, n'umutahe ntiyari afise muremure. Ariko ngo mu vya politike nta na hamwe yarazwi. Bavuga ngo he was nobody. Nico gituma aka kantu nababwiye ni from nobody to somebody. Murumva ngo he was nobody. Mwumviriza kandi kantu gahambaye cyane. Ngo Adama n'abagenzi we bo muri diaspora bagize ikintu bita online campaign. Nukuvuga ngo bishimikije ikintu bita internet, bagira kampanye, bagira isekeza. Gushika ubu ushobora kuba utaramenya akamaro ka internet. Internet uyirabako amafoto, internet uyikoresha kuri WhatsApp gusa. Ushobora gusanga ukoresha internet kugira ngo utuke abantu gusa. Oyaye, internet urashobora kuyigira igikoresho kigufasha gukemura ibibazo bihanamiye abantu. Ubu internet irashobora korosha ibintu, ijwi ryawe rigashika aho utibaza yuko byoshika. Your voice can change the world. Ngo ijwi ryawe ryoshobora guhindura isi. Ubu urashobora kuba wibereye mu cumba cawe ukavuga amajambo, ayo majambo ugaca uyarungika mu kirere agashikira abantu ubwo nyene. Iri banga Obama nawe yararitahuye. Umutipe rero no gufungwa yarapfunzwe, ivyo sindabigarukako. Ukuntu vyari bisigaye bimeze muri Gambia, ugwaruka gwarahunga rukagomba guhungira iburaya kugira ngo ruce kurondera ubuzima. Ariko ngo abatari bake bari bamaze kubura ubuzima bagapfira mu mazi. Ubona ko Gambia isanzwe iri kwibahari ya Mediterane. Urumvaga abantu b'Imana, abajene bagahunga igihugu kitarimwo n'abantu imiliyoni 3 kubera ubuzima bwanse. Reka nibandanirize. Wa mutipe nobody rero atazwi n'ahantu na hamwe kubera ivyiyumviro vyiwe vyari birashe, abitera abanyagihugu. Abanyagihugu ntibagoranye no kugorana, barumva yuko ari ivyiyumviro birashe, kanatsinda no kugorwa bari bagowe.
inkuru y'umwana isubira inyuma n'imigambwe itavuga rumwe na leta yaza yararushe naho yahiganwa gute ntiyashobora gutsinda yayajame. Baragomba bagatsinda mugabo yayajame akaba ari we asomwa yuko yatsinze. Yayajame yarageze kuri manda igira 5 na ya migambwe rero ikiragira ite bagabo y'umutipe reka tumushigikire, reka turabe ko yoruha akadukurako yayajame twari twaracotse. Umutipe yayajame yabona yuko intsinzi ari kashe 100%. Murabona yuko abantu bari benshi cyane. Kurundi ruhande urabona yuko atakariro kenshi karimwo. Ubu rero yari adama ariko ivyiyumviro vyiwe abanyagihugu kabajamwo yayorera amatora. Wa mutipe nobody ntamwikoreye. Ati kalite na quantity biratandukanye. It's completely different. Akantu gahava kangora gusigura kadufate basi ko ibintu vyinshi bitagira kamaro bisumbwa n'ibintu bike by'akamaro. All those projects were political projects. You go to those schools, some of the schools don't have chairs. Ati bikorwa vyiwe kwari ukwiruka gusa mu vya politiki. Atugiye mu mashure wasanga amashuri amwamwe atantebe zirimwo, No good teachers. Ati atabarimu babishoboye bariho, no kuvuga abarimu bariho baraba fake. Ushobora gusanga kugira ngo batanga akazi bisunga ivy'imigambwe canke ibindi. You go to the hospital, don't have enough doctors, the quality is not there. Atugiye mu bitaro ugasanga abaganga zero. Ugasanga n'abariho ntavyo bashoboye no gukwegera ko gusa. Kurundi ruhande President yayajame bamubajije bati kubera iki ufunga abo mutavuga rumwe? They are in jail because they committed an offense. Being in the opposition. Ati bari mu busho kubera bakoze ivyaha. Aha uhirahiye kugire manifestation yaca gupfunga. Those people have been contesting for so long. But remember they killed somebody before, and this year knowing that they will not win, they embark on a campaign of violence. I will never pardon them. Ati abatipe baherekera bigaragambye. Ati rero barageze naho bica umuntu. Ati kubw'ivyo jewe sinshobora kubababarira. Akantu murakumvaga yemwe. Kubw'ivyo jewe sinshobora kubababarira naho vyogenda gute. Umaze kuvuga ijambo nk'iri uba wishize hejuru. Nukutemera guca bugufi. Reka ndagasubize mwa akantu mukumve neza turiko turi igicongereze reka. I will never pardon them. Ati I will never pardon them. Ati sinshobora kubababarira. Voilà, amatora rero yarabaye nkuko nababwiye. President Adama Barrow aratsinda. Akanyamuneza murabona ko kari kenshi. Kandi ico gihe yayajame aremera yuko yatsinzwe. Voilà, abantu bakinje. And bear true allegiance to the Republic of the Gambia according to law, so help me God. Ibinyamakuru rero birasara. Isi yose iramenya President wa Gambia. Inkuru ishitse mu Bwongereza bagwa mu gahundwe. Aha baravuga ngo the local shoppers were dazzled by his rise. Ngo abakiriya bahora baza kugurira aho yahora akorera ngo bararengewe. Ngo vyarabagoye gutahura ukuntu umusekirite canke umusiti yahora akorera aho hantu abaye president. Ngo witwa Abdul Yasin w'imyaka 45 ngo yari umukiriya aho hantu Adama yakorera imyaka 20 yose. Aravuga ati ibi bintu ntivyumvikana na gatoya ukuntu Adama yova kuri aka kazi akaba president. Reka rero nawe ndakubwire vyo hava bigora abantu kubitahura bivanye n'akazi ukora bumvise ubaye president. Iyo habaye ikintu abantu bakagitahura n'ingoga ntikiba ari igitangaza c'Imana. Igitangaza c'Imana abantu ntibashobora kugitahura.
nawe wenyene ugikorewe birakurengera ntutahura ingene vyagenze. Uno munsi ushobora kuba utari mu gihugu canke ari yuri, ushobora kuba umeze nka Adama, ushobora kuba uriko urakubura, ushobora kuba uriko uratwara amase, ushobora kuba uri ku mujengo, ushobora kuba uriko urakoropa, ushobora kuba uri umusiti ahantu, ushobora kuba udandaza utwamwa, ushobora kuba utembereza utuyoba, ushobora kuba wotsa ibigori ahantu kwibarabara, ushobora kuba udandaza amayinite, ushobora kuba ufyatura amatafari, ushobora kuba urimira abantu kandi ufise n'urupapuro rw'umutsindo. Ni byinshi byo ushobora kuba uriko urakora, mbere ukaba uriko urakora n'akazi kagayitse. Duza urushinge gukwizera. Nimba Adama yari umusiti, yari umuzamu, yari umuboyi, yarakoropa, yarakubura, sizi ibyo yakora, hanyuma akaba perezida akabishobora, wewe niwe utobishobora? Nawe birashoboka. Bashobora kuba baza bakwita amazina ya nobody, sans importance, ushobora kuba uri mu buhungiro uza warihebuye, ariko none reka twumvikane, ni hehe Imana itogukura, ni hehe Imana itogushikana? Njuti yanje, ntugasuzugura umuntu numwe kubera ibihe ariko aracamwo. Ntuhirahire, ejo hiwe ntahuzi, ntumushinyagurize, ejo hiwe ntahuzi. Wigengesere, uce bugufi imbere y'umuntu wese. Wa mu diaspora uri kuranyumva, ubutumwa nubwi wawe. Kino gihe nta citwazo na gitoya ufise cyo kuguma widodombera ku matelefone, ufise uruhara kugira ico ukoze kugira ngo uhindure igihugu cawe kibe ciza gusumba uko ucumva canke uko ukibona. Adama yarihe? Yari mu Bwongereza. Ushobora kuba uri mu Bwongereza, ushobora kuba uri mu Bufaransa, ushobora kuba uri muri Amerika, ushobora kuba uri muri Canada, ushobora kuba uri muri Australia, ushobora kuba uri mu Bushinwa, ushobora kuba uri muri Afrika, sinzi aho uri. Ariko nimba Adama yarashoboye gushika ku ndoto ziwe, nawe urashobora kuzishikako. Ushobora kuba uri wa muntu abarundi barindiranye igishika kugira ngo akemure ibibazo bibahanze. Ushobora kuba ari wewe uri the next president. Birashoboka. Nimba Adama yarabishoboye, wewe ni wewe utobishobora. Tera intambwe yo kwizera. Izo ndoto zawe urashobora kuzishikako. Urashobora, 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 urashoboye, urashoboye. fois. Urashoboye gusumvya uko wibaza yuko ushoboye. Ubu rero mbwira ikintu wo kwitwaza kidashoboka n'icahe. Uko wahora wiyumvira ko ibintu bimeze kera, ubu siko bikimeze. Ubu hari udutangaza twinshi. Naho utoba perezida, urashobora kuba n'undi muntu ahambaye. Wewe witwa umusekirite, wewe witwa umusiti, aho ukorera hose, ukorera mu Burundi, ukorera mu bindi bihugu, uranyumva. Ndabizi neza ko akazi uri kurakora ari akazi gakengeretse. Kugira ngo bimenye neza, uganirije inkumi ikakubaza iti mbega wowe ukora iki? Uti mwishwanje je ntari umusitimani, yampaye nkawe rero. Uca wumva ibikurikira. Ariko uno munsi nagomba ndababwire ngo ako kazi kanyu nakazi kiteka, nakazi kijambo, nakazi kagutegurira kuba umuntu ahambaye, nakazi gatuma intahe yawe iba nini cyane kandi ryoshe. Kuko Imana niyo yabikora, bose bazokanguka barengegwe bati uyo ni wa muhungu yahora akora ku irembo, uwo ni wa muzamu, uwo ni wa musiti twahora tubona ngaho, bati uwo ni wa wundi yahora ahembwa intica ntikize, uwo ni wa wundi yahora ahembwa 60,000, bati uwo ni wa wundi atakotirizwa no muri INSS, bati uwo ni wa wundi atagira na kontara, bati
muraraba ntitwihende nawe uca uvuga uti ndurya nyene ntimwihenze bace bagira bati bashe nimureke imana yitwa imana voilà byose birashoboka mugire ukwizera nta kidashoboka ijambo ry'imana rivuga ngo byose bishobokera abizera ngo kandi utizera ntashobora no guhimbara imana ivana ku cavu ikakwicarikana n'abahambaye ngo kandi abicisha bugufi ibashira hejuru nayo ngo abishira hejuru ikabakorora ikabacisha bugufi mu vyo ukora byose wame wicisha bugufi abakunegura abakuvuga ko amajambo atagira inzira n'ingaro ubihorere umunsi umwe niyo bazoshinga intahe bavuga uko Imana yakugiriye neza. Iyi nkuru ya Adamu ndayumvise yaranteye ivyizigiro yarandyoheye ndavuga nti iyi sinshobora kuyigumizamwe. Wowe munyeshure hari ivyo wahora ubona yuko bitoshoboka. Birashoboka. Sinzi ivyo wahora wiyumvira yuko bitoshoboka. Ukavuga uti nta nzira nimwe vyopfa vyaraciyemwo. Ntavyo nzi. Sinzi yuko nico kibazo wowe wahora ucibaza. Ariko ukaba uri mu bahora bibaza ico kibazo. Ndizera ntakekeranya 100% ko uno musi uronse inyishu yacu. It's possible to go from zero to a hero, from grass to a paradise, from nobody to somebody, from security checkboard to security checkpoint boss. Insiguro yibi mvuze mwayironse. Uno musi natumiye aba diaspora bose n'abasiti kuri rya sango. Ndizeye ko mwese mugibuka. Imana yo mwijuru nibampezagirire. Reka twibananize kwa rugendo rwacu. Maze tugaruze umunezero Satani yatunyaze. Umuntu atarashika mu ishuri ry'abarundi bose turamuhaye kaze.